Saluton al ĉiuj, ni hodie vie dio kaj hodiaŭ mi iras al pizza nokto Esperanta. Saluton Dmitri, kiel vi? Bone, vi? Mi estas sufiĉe bone. Jes, do, ĉu vi konas Jake? Jake? Jay. Like the letter. Ne. Ĉu ni jam renkontiĝis? Eble dum la Sidneja Lingva Festivalo, lasta Sidneja Lingva Festivalo. Do mi ĵus alvenis al la Esperanto-domo, mi estas iom frue, mi kredas ke mi estas 15 minutojn tro frue, do mi simple atendas ĉi tie kaj faras studaĵojn, mi ne scias. Do vi simple nun preparas la manĝaĵon, ĉu ne? Jes. Kaj ĉi tie estas la pico. Homoj ĉiam diras, ke mi neniam manĝas ĝin en miaj filmoj. Ili ne kredas, ke mi fakte manĝas ĝin. Do eble ĉi-nokte mi devas manĝi ĝin kaj poste elfeki ĝin, simple por pruvi, ke mi ja manĝis ĝin. Mi invitis ĉiujn ĉi tie en Sidnejo al ĉi tiu festo, do ŝajnas, ke ĉi tio estas via unua fojo, ĉu ne? Bone, bone. Do, ni havas la picon! Mi estas jutubisto, do mi ŝatas filmi ĉion, kion mi faras. Kaj tiam homoj poste povas spekti min kaj tio plu. Do, mi manĝas picon. Ne estas tiam bongusta ĉi tiu speco. Do, kio? Do, mi nun estas en la Esperanto-domo kaj ni spektas dokumentan filmon. Kiu estas tiu aĉulo, kiu nun parolas? Ĉu vi konas lin? Eble estas tiu Johnny Mo aĉulo, mi ne scias. Pri la mia sperto uzi Amikumu dum mia vojaĝo en Eŭropo. Do nun estas preskaŭ la naŭa, ni simple sidis ĉi tie dum la pasintaj 30-40 minutoj, mi ne plu memoras, kaj parolis pri hazardaj aferoj, ekzemple kiel fivortumi en Esperanto, pri kiel poliglotoj la plejparto de ili estas fekuloj, kiuj ŝatas ne, mi ŝatas, ni ne diris tion, ni diris multe pli malbonajn vortojn. Kaj estas ĉi tie, mi supozas, ke li simple tradukas tion, kion mi diras. Kaj nun ni devas trasuferi unu el la kantojn de ĉi tiu aĉulo, ĉi tiu pedofilo. Kaj jes, kompreneble vi devas aŭskulti ĝin kun mi, kaj ni faras tion nun. Tre ŝatas demandi min pri hazardaj aferoj en Esperanto kaj vere testi mian kapablecon. Kaj li ĵus demandis min, kial mi skribus in-ground tonal. Do jen mia kredo: enhaltiĝinta ungo. Ĉu vi kredas, ke tio estas bona elekto, aŭ ĉu vi elektus iun alian? Ni trovis kelkajn aliajn elektojn. Ĝi povas esti enkariĝinta, bone. En ostiginta, ĉar se ĝi enirus la oston, aŭ eĉ enkaciginta, ĉar eble ĝi eniris vian kacon. Okej, do nun ni estas je la fino de la nokto. Ĉu vi volas diri ion? Kaj vi? Okej, do ni estas je la fino de la nokto kaj nun mi iras hejmen. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, vi eltrovos, ke vi havos enhaltiĝintan ungon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Jean, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.